Tangthani koromani deramani tongwi mano, aboni bagwi ang norok jotoni thani nakar sano. Tini Motha, o Tipra Motha chengmani karon wngkha tamni bagwi. Phiyaba takhuk tai bukhukrok tini o sobao phai manjak phainai jotono saimano chini bisi bago jaga huk khaichanai rokno bangkugo. Huk bo jorao huk khaina nang sai. Sokya huk bai se khamya bo. Buisak mai kaya mai bahan khaya. Takhuk tai bukhukrok, chwng omono siwino, tabuk chini dopha bahai khe mwthangjaknai, dopha mwthangmani lamao se chwng ma himlainai hwnwi no tabuk chini Bubagra achai phaikha. Ba Bubagra Tipra ha, Tipra dopha tei borok dophani bagwi uansugwi chiri chiri khogwi tongo. Chwng je kusupjak tongmani yoknani bagwi. Nainani takhuk tei bukhukrok, chwng oro haino aram hai khe nugo tini o jagao moncho achuklaijak, o monchono tungnani bwswk jora kosto nangkha norok hoto pogwi da thangbai khna. Phiyaba ang norokno muitu kisa khai rwnani naio. Chini Bubagra Takarjala amchaio gonotontroni bisingtwi vote bachawi vote nainani nangmani ba vote bachanani bagwi nomination joma rwnani thangphuru tamo tamo gothona gothika bahai khe tamo wngkha abo ang norokno sawi kisa khwna rwno abo bai norok bebak jagano bahai gothona gothijak nomination joma rwnani thangphuru a jagao bachanai wngkha Bojola Debbarma hinwi tongo. Tamo khalaikha chini Bubagrano siniya, chini Bubagrano kebengwi lama kasukha bunani ba butharnani sikiriwi erong khalaikha. A Bojola sabo chwng jotono sai mano. Hai phano bo rajano kasani no buchuk ya aro tamo khalaikha dukan sokchai rikha. A Takarjala SDM office bwskango chini borok khoroksa borokno dukan soksawi bini mal potro bebak khamri paikha. Aboni pore o 11 tarikh o chwng visit thangkha, visit thangwi Bojola ni birodhi ba Bojola tamo khaikha aboni birodhi o chwng kisa misa kokmung sakha. Samani pore o 12 tarikh o tamo khalai kha suno 12 tarikhe Dosramo chini borok chini gari khungtam swbai rwkha, sabo swbai khe aphuru chini borok chini swbai manya. Phiyaba borok tambai kokha suno Robert Badul bai kokha. Robert Badul bai kogwi Robert Badul paiye romwi bui ri rohorkha polasa. Olo khe police bai aroni Khumulwngni police rok bai thangwi se chini gari bokhogwi sio. Omo hai gothona gothika. Aboni pore tamo wngkha, thik 19 tarikh o hwnkhe tamo wngkha, chini Maharaj bini field visit khainani bagwi Jompui saka, bini bazar saka o thangkha, thangwi aro chwng jotono hohom dodom khe thanglaikha. Thanglai mano thik chwng Mohoram chini Takarjala thangmala tamo khalai lai borok Robert Badul bai kasui kogwi baksano bokhorok phatiri rwkha, baksano yathek yathek swbai rwkha, omo hai khe khalai ba, sabo khalai, aro wanjwi khalaiya, chini borokno khalaio. Olo tamo swngna kha pute, borokni Robert no to swng to kiriya bwle. Chwng agi silai guri no se yak bai bukhrai himwi thango. Nina Robert no kirinai diba, romwi naharwi nai, basa bukung kukha, baksa bokhorok phatika, phatiwi hai phano chwng mungsa khalaiya, hospital o borti khalaiwi rwui nai, kaham khalaiwi rang puisa rwui, bono hospital o bokhorok sila rwui, haino hai video refer khai rohorkha rang puisa rwui. Chwng dophano hamjakmani porichoi phunugwi rwkha. Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok sika tabuk chini Bubagrani phan tamo. Aboni bagwi ang norokno sanani naio, chwng lai paiwi chirikhogwi kono lab kwrwi, mwswi lai thangwi nai, ukologo silai kogwi kono lab kwrwi. Mwswi nongkhorwi phaikhe bolongni jokhon nongkhorwi lupepe wngmani bwskango chwng tam khe mui thuklai mankhe se a mui bahano chwng ma chanai. Aboni bagwino advance ang nokno ma sao, puilano nokno kokno ma sao. Chwng tabuk chini haba chakiri niya, chini haba loan nanani bagwi ya, chini haba borokno swnamwi tisajaknai tai Greater Tipraland tubui phainani obo se chini haba. Aboni bagwi uansukdi, chwng tini muitu manwi phaio, chini borok rokni tongmungno Jamatia MLA wngkha bo. Age ang a amchaio sobai kwthwng hwnwi himwi tongphuru ani bag twinai ano hati wngwi rwnai se. Bo se Maharajani birodhi kok sanai, bini upojukto bwswk tamo tong chwng jotono sible. Hoto MLA wngkha, MLA sabo chongba. Dophano hamjaknai, dophano chubanai hinwi jotono hamjagwi bono vote rwlaikha. Tipraland manani hinwi tini le chini o Greater Tipraland tatal siko hinwi swkang sao. Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok chwng tabuk kaisa na kaisa yasi surnani ya, kaisa na kaisa hamya sanani jora ya hai se. Chini bubagra wngkha sara Tripurani ha bubagra. O bubagrano bubagra hwnwi hwnani bagwi chwng lachinabo kwrwi, kirinani kwrwi. Chwng Greater Tipraland bo sanwi mano, chini bubagra sara Tripura ha ano yakarwi kwlangdi hwnwi bo chini bubagra sanwi manani bagwi odhikar tongo chini bubagrani. Chini bubagrani aswk jora khomota tongo. Nwng tini sabo, tini bubagrano tatal hwnwi sanai? Nwng sabo ba? Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok chwng himkha, himkhano. Chwngno jeswk phano kebeng di, jeswk phano warai chok di, chwngno kwcharwi mano hwnwi ta uansuk di. Twino, kono dino ban phewi twino kwcharwi narwgwi manya, narwgwi da man, Choitor mas phaiya khe pukhiri twi ranwi thango. A twi biyang khabwi tha, nwng sarwi da kha, bo paiwi thanai. Jora phai tongo chini, jora phai tongo. A jorano narwknani bagwi, aphuru romwi narwknani bagwi chwng tabuk thansa khe se choba khainani nango. Takhuk tai bukhukrok, chwngno part part khalaio, chakiri rwnani phuk, rega samung tang rwnani phuk, tini kwbangma borok chini obabni karoni sobab nosto wngwi thangkha. Aboni bagwi chwng a obabno obab hwnwi ta hwndi. Chwng tabuk chwngno chini hamjakmani kaisa bai se chini dophano yoksama rwi mannai. Chini bubagra simi se dophano yoksama rwi chini khomota, chini prosason jottoni chini yago wngnani nangnai. Aboni bagwino chwng thansani lamao himsidi takhuk tai bukhukrok. Chwng ta sejalai sidi. Khoroksano khoroksa yasi ta sulai sidi. Chwng yasi sulna kwlaisa hai se. Phiyaba ang nono yasi kongsa bai se suru, nini yasi uklok bwkha khe kongtham surjak. Abo chwng uansuk nai miya hai se. Ang sak bwswk jora kaham wngkha wngya, ang bwswk jora samung tangkha tangya, abo chwng sai miya. Phiyaba yasi surwi khibi grao. Aboni bagwi uansuk di takhuk tai bukhukrok, tini o jaga IPFT, BJP hinwi je CPM hinwi tongnairokno ang obono koinani naio. Chwng tai mukti wngliya hai se. O gono bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Jotto leader ayuk lokthung.